sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak ngayon kay panagdangdangag. Iti daytoy agundaway may samanen asurat tintay kanbiag, ditoy laang programa tayo, alagip ti napalabas. Daytoy asurat ket impatulod ti pagayam tayo akayat na ti agpaylinged iti nagan a Melissa. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naimbag nga oras mo, kastameten kadagiti padak a dumdumngeg. Naawisakmat a nagsurat tapnoy nakibinglay ti nagbalin a padas ko may papan ken ayat. Bareng kunak no makaibati met iti adal, nang runa kadagiti padak a nagtalek ken nagayat laeng met iti napudno. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti agsalaysay. Pasensya ka nung naladawak, Melissa. Sobrang amin di traffic. Okay lang ang Jordan. Ala, agtugaw ka iti abay ko taadday baga. Wana. Anyang amin ti bagamaya. Adda ka di parikot? Saan magkit di aparikot? Opportunity. Ha? Opportunity ko nang? Wan, adtoy, kitaang. Anyang nga dito sobre. Kamaudyanan na. Naawat akmat laangan iti trabaho nga paaplayak ijay Canada. Ha? Canada ko nang? Kaya't mo asawan, agabog ka? Wan, amumat anabayagan ng arapaap ko daytoy. Saan ka di? Para ka data. Para itibuklan tanto a pamilya. Para kadata ko nang? Wan, Adda akong dita. Agam kasano akmatan. Basta ibati na kadilatan dito eh. saan mo't nga iti kasta, Jordan? Aramidet daytoy para iti napimpintas a masakbayan ta. Kaya't ko ti makaurnong para iti panagkalnay satan. Sa bagay, kat si kaangarot. Noon niya ti amo mapagsayatan ta. Di iso ta aramidam. Di kagdanag, ta saan ka alapdan. Basta no addakan to ni Jai. Di na kumamot liwayan nga awagan. Katwan, uray agmalmalam tapay nga agsarsarita iti cellphone. Ha? Hello, Jordan! Hello, Melissa. Kumusta kan? Kumusta ti trabaho? Kasla na bang banog ka? Ay, huwan nga rod. Nakalamlamin nga min ita dito eh. Sakit nagsasarunod ti overtime eh. Talaga lang kagagagat ti future wife ko ah. Siyempre ah. Aywan, anyang aminan tay ko nang naibagam kanya, Jordan. Ha? Ay ko ah. Kastoy ngamin. Amumat no kasano ti kinaadayo ti pagtrabaho saan ka di? Makapanlog tag commute iti naldaw. Kanayo nakpengarod amaladaw gapu iti traffic. Di mo't kunak ngamin idi nga agsapul kalaangan iti as-asidag a pagtrabahuam. Iti kasta saan kan amarigatan. Sayang mat nga ruday jay. Sapay dakil nga agpasweldo ti boss ko. Anya nga talo mangirwarta iti motor. Iti kasta daramatek. Sigurado ang makaurnungak mat adagos no bilang laeng. Sa nabale, tapara mat laeng katata. Para iti masakbayan ta. Una, kaslamayat nga agpaiso tinapanunot mo. Mas praktikal. Pasensya ka na. Diyak kumakayat ti dumawat ken ka. Agam amumet. Ado ti pagkastusak kita dito'y balay. Anya ka kadi. Agayan ayat ta. Iso arumbang na lang atulungan ka. Tinapatag, makatulong iti trabaho. Iso nga igaad mo ti agtrabaho di tawan. Wen, di kagdanag. Tatalaga nga igagaid ko dagtrabaho. Para iti masakbayan ti buklen tanto a pamilya. Agyaman ha, Jordan. I love you, Melissa. I love you too, Jordan.
Nangag mo ka din, ti damag, maipapan ka ni Jordan, lakay. Anya day tadamag bakit? Ada ka no manen babae na. Isu ka no ti kanayon nga iyang kas na iti motor na. Ay kat ka si man nga rudan adya anak ta. Ay, huwan nga raod. Pampanunutak nga raod nga awagan ni Melissa. Ta ibagak kang kwa na ti maipapan iti daamuak. Ay na, saanan bakit? Numabalbalin, diyak kayat adata ti pakaamuan na iti day tabanag. Ang punsaw, luklukwendan ti anak ta. Kasla di mo ammo dya anak ta nati. Ah, Ammo mat apatay na patay day jay ni Jordan. Uray ammo na aluklukwanan ni Jordan. Isakit na lata. wala. Ngabsaan ba't amabalin nga agul uli magtalatan lakay. Saan mat nga itigas ta bakit? Ti kanyak lang. Nasaysayat siguro no ison amis mo ti makakita. Ngamin, no data ti mangibaga, amangan no data pa'y tagbalin adakas iti imatang ti anak ta. Ay, kat anya ngay nga rudan ti aramiden tapon sao. Baybay anta kadilatan alukluk-wanda ti anak ta. Ay, diyak amo ah. Ay, saan amabalin punsaw? Awagak di anak ta, kat ibagak tinabuak. Sigurado ka? Wan, Ay kat adakin ka day bakit? Mawatak matkit ti tirignam. Sapay la ko mga rod, tadenggan na ka ti anak ta nati. Pudno ka di tinaidanon kanyak, nga da ka no babaem. Kit iyang angkas mo pa'y iti motor ang ginatang ko. Anya? Asino manin ay tinagatil ti dila na anang idaanon ken kay ti dayta? Saanin ang napatag no asino tinangidanon kanyak. Ti kayat kula ang amaamuan ita, kat no pudno tinaidanon kanyak. Di mo ibaga mamati ka kadagita at chismis, Melissa. Iso nga rod adamdamagan ka. Melissa, siyak tinubyom. Iso atsak nga rod ti patjem. Saan kat at ibagbagaw no itandanon ti sa bahala tao? Amumat no kasano ti panagayat ko ken ka. Saan ka di? Pasensya kan Jordan. Madanagan lang amin. Anya ka lagi dinaya. Awan rumpa nga pagdanagam. Ngamin, iti kaano man, di kan tupulos isukat. Ayun gayam. Adda na panunod ko. Anya dayta Jordan. Anya nga tanong agpatakdirtan iti balayta. Iti kasta, at dantun pag naidantain tun agawid ka dito'y Pilipinas. Kaslamayat nga agpay sa dayta Jordan. Launay ah. Siya kung timang plano iti balay. Siya ti mga sikaso iti amin nakasapulan. Basta mangipawit ka iti igatang ko kadag iti materyales. Sige, inton bigat patlaang, mangipaw itak iti igatang mo kadag iti materyales. Iti kasta, marugyan matan ti balayta, Jordan. Naipawit ko gaya man ti allowance yun, nanang. Itulod to ni Jordan di tabalay. agyaman kami anak ko. Dakkel atulong day takada kami. Awan anyaman na nanang. Iso na laang taanusan nyo pa'y laang ti agtipid Tani, medyo dakkel ti gastos ko ita. Ha? Gastos iti anya anak ko. Di kayat ko asawan. Anya ti paggastusam iti dakkel. Agpatakder kami iti balay kini Jordan, nanang. Balay kunam. Wen, agpatakder kaming iti balay mi kini Jordan, nanang. Sigurado ka ka din iti dayta mili sa anak ko. Wen, nanang, sigurado akon, 101%. Ni Jordan ti makaamo ang mga sikaso iti amin. Kasta ka day. Wen, nanang, ininutin ang matungtong paldagiti arapa at mi kini Jordan. Ay, Oh, apa yan, nanang? Nakaununag mo tinday taasan na ayo. Adda ka di parikot? awan beki day. Madanaga na lang amin anak ko. Pampanunutak tirigat kan sakripisyum dita abroad. Adda ka iti adayo a lugar. Sa anak mo't ako muntra. Ang dakkel akwarta ti mapukaw no bilang laeng. Adday ta kay man ako nako, nanang. Tila pagdandanagan nyo. Di kay kadi agdanag. Tawan ti mapukaw akwarta. Dakkel ti panagtalak ko kini Jordan.
Amok adinak tulukwan tinobyok, nanang. Asino man ang ti babae nga inyawid mo idirabi Jordan? Tangiwat yun, nanang. Di yumot pigsaan at agsao. Narigatan. Ang mga nood na makangagkada kayo. Kat idanon da pa'y kina Melissa. Asino day jay kunak? Ni Christine, nanang. Ang di kay kadiagdanag. Ta saan ko nga ayatan da dya babae. Pampalipas oras ko lang ni Christine. Ay, unay kan Jordan. Awan ka din tinabat-bati a konsensyam, anak ko. Kasanulaangan numaamuan ni Melissa daytoy ngar aramidam. No saan nyo nga ibaga? Saan namot kat ang maamuan, nanang? Pangaasim tasarda nga mun ti kastang aramid mo, anak ko. Di kay kadiagdanag, takabailak mo't akontrolan ti bagay. Kan maysa, amok tar aramida. Makaammo ka. Ngam ipakpakaunakon. Di nakto iramraman no bilang tagdarum sa apariko. Gapu iti kastangar aramidam. Siguro, malmalpasan ti baleng ipatpatak dariyo kini Jordan anya, friend. Win nga rod ngam, ay, grabe mo't ti gastos. Dakkel mo't tan agatad ti naipawit ko kini Jordan. Saan abali ata worth it mat? Saan ka di? Win mo't kit di. Ang mas asyanak nga rod kini Jordan. Iso amin ti mga asikaso ijay. Talaga akasta, friend. Kan may sa, rumbang nalaang mat apag tinulungan nyo. Ngamin, para matlaang kada kayo dayta. Husto ka, friend. Oh, break time mo't gaya man. Umay ka, tama pantay ti coffee shop. Intaman pa'y ang kape, tani. Kasta unay alamin na. Ilibre nak. Ay, katun Day tala ang gayong. Okay, mapantangarudan, friend. Okay. Magagara na kun ang makakita iti anak talakay. Oras siyak mo't abakit. Agasem man, talima atawan at di tayo nagkikita iti personal. Ad-ad da siguro manan apimintas ti anak ta. Ay, wun nang runa kat napintas ti klima ijay Canada. Kamaudyanan na, makabakasyon mo laangan ti anak ta, kalpasan ti 5 atawan. Huwag nga rod. Agam, ti saludson. Dito'y nga tabalay, ti pagawidan ti anak ta. Ay, kat siyempre alangan mo't kan may sa dino kumangay ti daddo maapagawidan na. Kanya nga'y tamom. Amangan mo't no agdiretso ija ayan da Jordan. Ay saan jak mo't itulok ano bilang laang. Masiguradaw adito'y balay ti pagawidan na dayjay. Saan da pa'y mo't nga agasawa kini Jordan? Sa bagay, at dapat kaya di puntom iti day tabakit. Data tinagandak na. Dito'y ti balay na. Isu adito'y nga ro ti pagawidan na. Mala, awagam nga rodan da American Judith. Iti kasta, marugyan damot yung taglinis di ti balay. Wan lakay, masapul analinis ti balay asang putan ti anak ta. Wana, iti kasta, ma-enjoy mo't di anak ta tagbakasyon. Surprise! Melissa? Wan, siyang nga rod. Oh, apayakas na una yakigtot mo ang nakakita kanya. Kwa? Iso ka din dayto iti balay ta? Ay na, nagdakkel mat gaya. Ha? Oh, apay. Di nakadipastrakan, Jordan. Asino ti dimtang, honey? Sino day jay? Omega, Melissa. Saan adito iti pagsaritaan ta? Anya, di nakiguyod ang kasta. Ibatam ti imak, Jordan. Masaksakitan nak. Asino ti dimtang, kunak, honey? Kwa, honey. Adala ang damdamagan na number ti balay. Okay. Agawa am nga rod, tani, nakadasara kon. Umay kan, taggidantan amangan, honey. Wan, honey. Anay ko. Ayop ka. Talaga gayang asa
saan ka pa'y lang ang nagbalbalin? Melissa, denggan na ko mamat. Agpalawag ako. Awanan tinaskan nga ipalawag mo pa, Jordan. Ditakan! Melissa! Agsubli ka ditoy! Melissa! Ala, huston day ta pa nagsangsangit mo, anak ko. Ayop na dya, Jordan. Awanan bain na dya, lalaki. Ay no! Sanlangan ngagpakpakita na dya kanya. Na talaga amadanog ko ti subsub na. Agkalma ka kumalaang punso. Di ka agdadarasudos. Agparbang ka kumalakay. Asino mat ngay ti saan ang makaungat iti kastangay na ramid na. Nagpagapagatang iti motor. Ngam inusar na lang gayam iti kalukwan na. Inusar na kadag iti babae na. Kunanang agpatakder iti balay. Ngam saan mat gayam. Tabalay ti karuba ti impakpakita na balay ang maipatpatakder. Nagalaskat ti kastang ugalinan. Linuko na ti anak tanati. Linuko na! Ay, punso. Pagbayadag na dyan, Jordan, tatang. Singirag, kat no di na isubli ti kwarta. Talagang idarom ko. Rumbag na ang anak ko. Dahito ti kasayaatan nga aramidam. Di ka agbutang amang singir ken kuana. Ngamin, dakkel agatad ti impaw-paw mo. Nagrigatam dayjay, iso rumbang laang abayadan na. Wan, tatang. Daytakat ngamin ti bagbak pay laang idikin ka. Nagtangkan tumad ngamin ti ulo manak ko. Nagtalag kamit ngamin adagos iti dayjay a tao. Ala, hustunan punso. Di mon ungtan ti anak ta. Aklo nakabasol ko, tatang. Nanang. Wan, basol ko ti amin. Ngamin nagtalaga kini Jordan. Sayang ti kwarta nagrigrigatag. Sayang ti bannog, rigat kan sakripisyo. Agserbi ko mga adal daytoy kang kaanak ko. Manipod ita, saan ka kumabasta agtaltalak iti oray asinaw. Wala na. Kat, anya nga ti planom ita anak ko. Wan nga agpaiso anak. Agsubli ka kadi ije Canada, wano saanan. Agsubli ang KJ Canada, nanang. Tatang, igaad ko nagtrabaho. Iti kasta, mailiw-liwag ko dahito na pasama kanya. Adakin ka dayta anak ko. Noon niya ti planom. Saan da ka alapdan? Basta gan anad ka ijaywan. Di mo ba'y bayan ti bagim. Kat kanayon mo kumaalaglagipan. Nga da kami laang dito'y kininanang mo. Agtalo atawan meten manipod daydi apasamak. Nga maging gayta, nalang tupay laeng itilagip ko ti amin. Nagpakpakaasi ni Jordan ngem jakon inawat Apolos. Sininger ko, ket aging gayta, saan na paylaeng anabayadan amin dagiti inalala na akwarta kanyak. Manipod nagsubliak dito'y Canada, inggaad ko tinagtrabaho. Jak meten laki ayan ayat pay, ngamin mabuteng akon amasaktan manen. Aging galaangan dito'y Miss F, to'y pagayam mo, Melissa. Ken ka pagayam, Melissa. No maminsan ngamin agbalbalin tayo abulsek, gapu iti panagayat tayo iti maysa a tao. Agbalbalin tayo amaag, nga isumeten ti gundawayan da. San metkit di amaliklikan, ngamin adon ti kastoy akaso. Sapay lakuma ta agserbi nga adal daytoy kadagiti makangeg. Saan tayo kuma basta agtaltalaklatan, nang runa no kwarta ti saritaan. Alakastan pagayam, Melissa, ket pagyamanak unay ting kapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas.
Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.